On w czwartek był pisany na społeczności. Las, który rósł 100 lat, raz jedna iskra spaliła, gdy w pożerający ogień się przemieniła. Tak, bracie i siostry, uważajmy na to, co mówimy. Czy językiem tylko Boga dziś chwalimy? Może to diabeł w naszych ustach ma wrota i wkłada w nie, co chce. Myśmy przez grzech zniszczona istota, dlatego z gardła często wychodzi głupota. Lecz na krzyżu coś pięknego się stało, bo tam zwycięstwo się dokonało. Usta, ręce, głowa i nogi wolno od grzechu już być mogą. Diabeł przegrał bitwę, diabeł przegrał wojnę bardzo srogą. Dziś usta mogą głosić chwałę Jezusa Chrystusa. No to tak trochę tak na szybko opisałem, bo tam już modlitwa była na czwartek, tak pod koniec pisałem zgromadzenia. Ale ja tu mam jeszcze dzisiaj, wczoraj wieczorem go sobie pisałem. Jeszcze trochę o miłości to jest. Ruszaj, pielgrzymie, w złym nie zostawaj, prawa strzeż i dobro dawaj. Nie mów, nie mogę, bo więzy mnie trzymają, przez krew Jezusa wszystkie puszczają. Przeparz się mocą, pielgrzymie, drogi, do nieba idą wszak twoje nogi. Dzieckiem Boga jesteśmy w Jego dziele, poczynajmy więc tutaj sobie śmiele. Radości wiele z Nowego Jeruzalem spływa, to jest jedyna droga wiecznie szczęśliwa. Czemu tam jeszcze w tyle zostajesz? W Chrystusie przecież wszystko dostajesz. Pielgrzymie pański, ruszaj w bój. Choć troski, rój i ziemskich obaw oraz oszustwa spływa na ciebie, to ty radości szukaj tam w niebie. Chwała, o chwała, Jezu ci, że już nie muszę w grzechach żyć. Okrzyk ten z ust twoich się wydobędzie, gdy oddasz się Jezusowi wszędzie. Zwycięstwem Chrystus, nadzieja w niebie, do zwycięstwa woła dziś ciebie. Nie kochaj siebie, nędzna to miłość, która nic nie daje, tylko wytraca, niszczyć nie przestaje. Lasy są lepsze, pańskie gaje i łąki zielone, oraz serca dzieci bożych rozpalone, niż cały śmierdzący urok ziemskiej miłości, która ciągnie tylko do złej złości oraz zazdrości sznur pociąga. Szczęśliwy ten, który z utęsknieniem w niebo spogląda.